A lu ai manap, kabu hpa mungga kaw na yawng hpe shakram dat ai. Ya dahpawt kalang mi bai, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni a lu ai, ngu ai daw langai hku na bai, wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 10 kaw na 12 du hkra hti na, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Kabu na pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga malit dai. Nanhte a shawng na myihtoi ni hpe mung, shanhte dai hte maren zingri zingrat di kau mu ai. Ndai dingman ai lam a majaw, tengman ai lam a majaw, Yesu Hkristu a majaw, zingri zingrat hkrum ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan a mungchying masha re ngu ai lam hpe ndai chyum ga tsun dan ai lam rai nga ai. Ndai mabyin gaw ya sha byin ai n rai, moi kaw na byin ai gaw ya dai ni du hkra, dingyang byin nga lam rai nga ai. Ndai n-gup aga hte hpa mi n ngu timung, n hkru n shawp ai, nhtan shai ai amu hte hkrum kapa chye ai. Ya, Kain yan Abela yan nau a lam hpe yu ai shaloi e, Abela gaw Kain hpe ga hkaw mi tara n hkaw ai, n tsun ai. Rai timung, shi galaw ai dingman ai amu a majaw, hkungga nawng ai hpe Karai Kasang hkap la ai. Dai hpe kahpu n ra nna, kanau hpe sat kau ai lam rai nga ai. Ndai zawn ndai dinghpring ai a majaw, n dinghpring ai wa, n ju n dawng hkrum ai ngu gaw, Kain yan Abela a prat kaw na dingyang byin nga ai lam dai ni anhte kaw mung du ai lam rai nga ai. Ya, Mawshe. Mawshe gaw Egutu mung a hkawhkam kasha aya shi hkam la lu ai ahkaw ahkang shi lu ai. Rai timung, ndai Hebre amyu masha ni, shi a amyu masha ni, dip kamyet da ai, n kaw n law hkrum ai amyu masha ni tai na matu shi lata la ai. Dai majaw, ndai Hebre laika daw kaba 11 kaji 26 gaw, Hkristu a matu roi rip hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai, nga nna, shi a myit masin kraw kata hta hkam la ai lam hpe Hebre laika ka shara wa gaw dai hpe ka ai. Dai majaw, ndai dinghpring ai lam a majaw, dingman ai lam a majaw, zingri zingrat lam hpe, hkrum na lam hpe mahtang, ndai Mawshe lata la ai, ngu ai Chyum laika gaw e mu lu ai re. Kasa Pawlu gaw ndai hpe shi chye na ai majaw, nni nkri hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai lam gaw Hkristan asak hkrung lam re, ngu nna, Roma laika daw kaba 8 kaji 16, 17 gaw shi dai hpe tsun ai. Shi matut nna Hpilipi laika daw kaba 1 gaw, kaji 29, 30 gaw hpa baw tsun ai nga jang, Hkristu hta e kamsham lu na chyeju sha n rai, shi a matu mara nni nkri hkrum na chyeju hpe nanhte hkam la manit dai. Dai gaw moi shawng e ngai hta e mu lu nna, ya e pyi ni a lam na yu myit dai. Ngai hkrum ai gasat gala ai lam hte langai sha rai nga ai, ngu nna shi tsun wu ai. Ya ndai Pawlu tsun ai ga mung dai sha re, dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, anhte nni nkri hkrum ai, ngu ai chyeju mung, shi shi du nga ai lam hpe, shi tsun shadum ai lam rai nga ai. Lam mi hku na shi tsun ai gaw, Hkristu a matu nni nkri hkrum, zingri zingrat hkrum ai lam gaw, anhte a hkye hkrang la ai kumla rai nga ai zawn, zingri zingrat lam galaw ai ni a matu chyawm e gaw, shanhte a matu hten byak lam re, ngu na ndai Hpilipi laika daw kaba 1:28 kaw shi tsun da nga ai. Dai majaw ndai dingman ai a majaw, tengman ai a majaw, Hkristu a majaw, zingri ai, hkrum ai ngu gaw, chyeju rai nna, zingri ai wa gaw, ndai hten byak lam hpe shi galaw nga ai ngu hpe, ndai mungga shadum nga ai re. Anhte hpang na bat bai hkrum ga, chyeju kaba sai.